إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна кхидӀа хьадоьшу вай Абу Ӏумаре, АллахӀ Дала декъал войла иза. ХӀокхуьнан дакъа дара الاعتصام بالكتاب والسنة аьлла. Тасавалар жайнах а, суннатах а. Иза хаийла массарна чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Муьлхха хӀума тӀеӀоттаелча, вай къомо и хӀума вай къоме даьккхича, и лела ца дар бахьана долуш хилла ду иза. Масала, керста чу вогӀу. Керста чу веача, маслахьате хӀара дац, маслахьате и ду олий, АллахӀан къамел дӀа а тоттий, шайна юкъахьа бегӀийла дерг, шайна хеташ дерг дой, хӀума до цара. Цундела, хьажал, элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ودوا لو تدهن فيدهنون». Царна лаара хьо кӀеда хила, тӀаккха уьш хьуна кӀеда хир бара. Амма АллахӀ Дала боху: «ولا تطع كل حلاف مهين». Амма хьо муьтӀахь ма хуьлийла царна. И харцонаш юьйцуш, и харц дуйнаш бууш, и харц чӀагӀонаш еш лелаш болчарна. Цу кепара АллахӀ Дала ийман дина волчу стаганна магийна дац, делла пурба дац керстеган куьйга кӀел ваха. Цхьаьллиг цхьана агӀор кепара. ХӀунда аьлча хьо нагахь санна керстеге куьйга кӀел гӀахь, вайна цара динарг, лелийнарг хууш ду. Цара вай маьждигаш дохийра, цара вайга ламаз ца дайтара, цара вай Ӏеламнах, къедой шаберриге байира, хьерашхула чекхбехира, чӀерашна баийра, багийра, хӀаллакбира. Баккъалла доьдайира, цхьаьллиг цхьаъ лехча Ӏеламстаг кара ца веш. Юханехьа цара шайгара вайна юкъе бидӀаташ, кхидолу харцонаш дохуша, тӀаьххьара вай бераш, вай нах шайн эскарш юкъа бахийтира цара. Цу кепара селханна шайн дай цу эскарна дуьхьал хилла болу нах, кӀентий, кхана шайн дай байина болу эскарна дӀахӀиттина эскархой хилира. Иза хилла ду хьуна Эли пачхьалкх йолчу хенахь, иза хилла ду хьуна коммунизм йолчу хенахь, иза ду хьуна таханлерчу дийнахь. Шадерриге хӀун ду хьуна аьлча, цӀа делахь бусалба стага шен даг чу дӀадилла дезаш хӀума ду. И керстаг баккъалла даиманна шен мостагӀа хилар, цунна и дицло. ДӀадилла дезаш ду шен цо даг чу цхьаьллиг цкъа керстаган куьйга кӀел ваха шен бакъо ца хилар. Дала иза элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, елла яц. И дӀадилла дезаш ду шен даг чу, коьрта чу, и гайта дезаш ду цо шен меженашца а. Цундела маслахьате ду вай дан хӀума дац аьлла, керстаган къурд аьлла, куьйга кӀел ваха йиш яц. Амма вай даиманна церан куьйга кӀел доьлху. Даиманна хӀаъ дика ду олий. Аша бохург дийр ду олий. Маьждигаш дӀадаьхчий, маьждигаш дӀа а даьхна, 73 шарахь Ӏийна вай, масала, церан куьйга кӀелахь. Иштта мага мегаш. Ша Дала цхьа хьал хийца а хийцина, Дала ша и пачхьалкх йоха а йина, кхин пачхьалкх хӀотталц, вайна хууш гина хӀумаш ду уьш. Аьлча Дала бохург ца до. Дала бохучунна муьтӀахь ца хуьлу. Цундела баккъалла а шайн дай, шайн дин дицделлера, зуда дӀакъовлаялар дицделлера, жамаӀатца ламаз дар дицделлера. Маьждиг чу боьлхуш, маьждиг дацар. Юханехь баккхий боьха хан суна а дагайогӀу, шуна а дагайогӀу. Маьждиг дан пурба делла вайна бохуш. И шадерриге хӀун ду? АллахӀ Дала шу сий дӀаоьцу, вай сий дӀаоьцу, ша бохучу кепара и хӀума дуста ца дуьстича. Нагахь санна шен хенахь, вала везачу хенахь цу керстаган чу виъна волчу дуьхьал ваьллехьара, Дала соьга дуьхьал вала боху аьлла. Дала ма боху: «قل هل تتربصون بنا إلا إحدى الحسنيين». Ахьа ала, тхуна шина хӀуманах цхьа хӀума бен хир дарий? ХӀун ду и ши хӀума? Я Делан некъа тӀехь дӀакхалхар, я толам баккхар. Аьлча и бусалба стаг цу керстагах хӀинца эр ду: ахь ирча хӀумаш дуьйцу, ахь лакхара хӀумаш дуьйцу, ахь гуттар а чӀогӀа хӀумаш дуьйцу, нийса хӀумаш дац, маслахьате. Маслахьате доцург хӀун ду хаьий хьуна? Хьан дин керстаге охьатаӀадайтар ду хьуна. Маслахьате доцург хӀун ду хаьий хьуна? Хьан бераш керста наха шайна луучу кепара Ӏамадар ду хьуна. Маслахьате доцург хӀун ду хаьий хьуна? Цара хьанал динарг хьуна хьанал долуш, цара хьарам динарг хьуна хьарам долуш, церан хьукмашций хьо Ӏар вахар, вахар, цара хьуна шайн хьукмиций кхел йо. Цара хьуна шайн хьукмица декхар ло. Цара хьуна шайн хьукмица хьоьга ялае олу, яхийта олу, эца олу, йохка олу. Цара хьан латта хьоьшу. АллахӀаца накъост веш болчу наха хьан латта хьоьшу. И ду хьуна маслаӀате доцург. Амма хьо ислам динехь я вахар, я ислам дин бахьана долуш дӀакхалхар, иза маслаӀате ду. ХӀунда аьлча и маслаӀате ду дуьненна а, и маслаӀате ду эхартанна а. И хаа деза. Ткъа бусалба наха хӀун до, и дуьне а хоржий, сий дӀадоккху цара. Юханехьа бер тӀехь мича дӀадала деза, таханлерчу дийнахь хаттарш дукха ло. ХӀокху бер дӀадала мегий, цигахь ширк ду, доге бер дӀадала мегий, цигахь ширк ду. Ткъа и ширк хиларан бехк вай массеран а бу. ХӀунда аьлча вай и керстаг чу ваийтина, цунна дуьхьал ца девлла, и ара а ца кхуссу, и акхосса дагахь бац. Ткъа цо шен боьха низамаш. Тахана хьажал, хече ког боцуш, хечеш лелош Ӏаш бу уьш вайна юкъахь. Мечигаш бу цӀармат а бевлла лелаш вайна юкъахь. Ша дерриге хӀунда ду? ТӀаккха цара ойхьазло йоккху вай кегийчу нахана, ойхьазло йоккху вай зудаберашна. Иштта кхидӀа а дийца мел дуьйцу дукха ду иза. И ша дерриге хӀун ду, цу керста наха вайна юкъа и хьаэбелла, хӀинца вайн хӀусамашна юкъахь бу уьш, вай лулахой дӀанисбелла уьш. Цара шайн боьхалла ю хьаеана, шайн оьзда бацар, шайн ийман дацар, шайн гӀиллакх дацар. ТӀаккха вай зудабераш церан зудаберашкара и оьзда бацар хьаоьцу. Вай божабераш церан божаберашкара и пайда боцуш хилар схьаоьцу. Ткъа меттахь дӀадолу тӀаккха. Ахь хьайх-хьайх ка деттарх кхидӀа гӀуллакх хир дац. Со кхиъна яьлла ю олу зудаберо кӀантагам алар иза аххал бала бу. Зудаберо олу со кхиъна яьлла ду. Ткъа вайн маца дара иза? Шайн сардаш доьхуш ду, дӀа а саккхуьйсу цара. Хьан-хьанна гойту цара, ша ца гунчун ши бӀаьрг балахьара бохуш. Хьерабевллераш бу, ша долу хӀун бехк бу иза? И бехк дер бу, цу керстаго чу йиъна боьхалла, и дӀаяккха гӀерташ даца хилар. Цундела ду иза шарӀаца ваха везаш хилар. ХӀокху жайно, хӀокхо дуьйцуш долу маьӀна ша болу чулацам и бу. Цундела цхьаллиг цхьана агӀор кепара цу керстан реза хила йиш йолуш вац. وقد أمر الله تعالى عباده بإقامة الدين وعدم التفرق فيه, боху хӀокхо. АллахӀ Дала иштта цу кепара лекха волчу ша омра дина шен лайшна, вайна, вай дин дӀахӀоттадан дезаш хилар. Дуьззина. Декъадалар йиш ца хилар а вай. Амма вай даиман декъало. Хьо дӀахьаьжча, керстаг чу веанчу хенахь, маса эзар вара царна дуьхьал ваьлла. Оха тхайн дин лардийр ду, оха тхайн оьздангалла ларйийр ю, оха тхайн гӀиллакх лардийр ду, оха тхайн Ӏадат лардийр ду, шарӀаца догӀуш долу аьлла. Дуьхьал ваьлларг маса эзар вара, вай маса эзар ву. Меттахь ша дерриге дуьхьал гучудолу. Меттахь ша дерриге билгал долу. Мел дуьхьал ваьллера хьажа, мел къурд аьлла сецнера хьажа. Меттахь ша дерриге дӀадолу. 1000 дакъе деӀча, цхьа дакъа а дацара цу керстаган дуьхьал даьлларг. Цо хӀун гойту? Цо хӀун гойту? Дин дӀатосуш хилар. Дин дӀахӀоттош муххале дац, и дӀахӀотто гӀерташ ара волчунна кхидӀа мотт бетташ, и хьийза а веш, и чохь ца вуьтуш, шен лулахь, кулахь, юьртахь, иштта хьийзавой, акхаро санна хьаннашка хьалататтар иза. Цигахь ца витар, тӀаьхьа а уьдуш, юха вукху балха баханчара уьш иштта хӀаллакбеш бой дӀабохар. Шаьш шайн луъург дора, амма шайна цхьаъ дича иза хӀара иштта ву, вуьшта ву, боьха ву олий. Цо хӀун гойту аьлча, и АллахӀан дин цара Ӏаддитина хилар. Цу юкъа йолу бусалба бу олуша, керста дин дӀахӀотто. Бусалба бу олуша, шайн вара да вийна болу, шайн вара да цӀера ваьккхина волу байракх хьалаойу. Ткъа иза, цундела АллахӀ Дала царна тӀе сийсазалла йо. Цундела Ӏумарс аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Вай къам ду АллахӀ Дала сий хьалаайина стенца? Стенца хьалаайина сий? Даьхница айина, я кхин цхьа Ӏилманца айина, я дукха хиларца айина, дукха хиларца айина, эскарца айина, я мотт шера бара аьлла айина, я шу хаза ду, куьцехь ду, кепа ду, хӀан-хӀа. Ислам динца шу бусалба хилар бахьана долуш. ТӀаккха аьлла цо: «Милла валахь, ислам динций ца лоьхуш, кхечу кепара сий хьалаайар лоьхий аша? أذلنا الله, АллахӀ Дала сий дойур ду вай», аьлла. И ду иза. Хьан уггар сий дар хӀун ду хьуна аьлча, хьан ша долу хӀума хьуна тӀе а хӀотталуш долу, лелаш ца хилар шарӀаца. Ахь хоржуш волу паччахь, ахь хӀоттош йолу пачхьалкх, хьан вахар, валар, ша дерриге шарӀаца лелаш дац, и ю хьуна уггар йоккха сийсазалла хьуна тӀе йиънарг. Хьуна хаа а, ца хаа а там бу хьуна иза тахана, амма АллахӀ Делора шеко йоцуш, эхарт дийнахь хуур ду хьуна иза. ТӀаккха, وقال تعالى, аьлла, хӀокхо аят хьадаладо: «شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا». Шуна дин хилийтина шуна, аьлча, хӀара шу дин ду аьлла, шуна дин АллахӀ Дала схьаделла шуна. Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен заманахь весет дина долу шен къоман. «والذي أوحينا إليك», ткъа хьоьга доссийнарг ша боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, «وما وصينا به إبراهيم», хьалха ша ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доссийнарг, цуьнга аьлларг а, цунна омра динарг а, «وموسى», Мусага а цул тӀаьхьа, «وعيسى», Ӏийсага а цул тӀаьхьа, Ӏалайхимуссалам, «أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه». Цаьрга массаьрга ша аьлларг хӀун ду боху Дала? ХӀора пайхамаршка. ХӀора пайхамаре аьлларг хӀун ду? Шен дин дӀахӀоттаде, цу тӀехь декъа ма ло. Хьачи хӀора пайхамаран дина долу омра ду. ХӀора пайхамаран дина долу омра, и омра хӀора бусалбан ду. Цундела ахь олуш долу дош бусалба дин дӀахӀоттош хьокъехь хила дезаш ду. Ахь боккхуш болу ког бусалба дин дӀахӀоттош боккхуш хила безаш бу. Ахь кховдош долу куьг бусалба дин дӀахӀоттош кховдош хила дезаш ду. Аьлчи, ахь мел деш долу хӀума ойле биса кхаччалц, ша долу хӀума, нагахь санна хьо эцу пайхамаршах тешаш ву бахьа, уьш безаш ву бахахь, ахь и деш долу ша долу хӀума цара санна бусалба дин дӀахӀоттош и дезаш, цу тӀехь къахьоьгуш хила везаш ву хьо. Башхо яц ахь лелош дерг хӀун а далахь, ахь зуда ялаяр хир дезаш ду бусалба дин дӀахӀоттош, ахь эр ду и муха ду аьлла. Ахь хьайн ният до, Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха дина ният? Шен 100 кӀант хир ву? ТӀаккха хӀун дийр ду аьлла цо? 100 кӀант хилла юха, со 100 кӀант ву, шу цхьаллиг цхьаьна воцуш, боху дозаллаш деш волавелла лела воллуш вуй иза? Вац дера. Юха и 100 кӀант кхиа а вина, хӀун дан воллу иза юха? Делан некъа тӀехь цаьрца къахьега воллуш ша, боху цо. Аьлчи, ахь зуда ялаяр хила дезаш ду хьан Делан дуьхьа Дала бохучу кепара. Цундела ду и аят: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي». Аятан тӀехь хьалера маьӀна: сан дахар, сан валар. Аьлчи, хьан дахарехь чу мел Ӏитталуш долу хӀума, хьан дахарехь хьуна тӀе мел Ӏотталуш долу хӀума, ялаяр, доьзал хилар, бежана кхабар, латта леладар, ца хаьа суна муьлхха ахь лелош долу хӀума, эцу хӀумано пайда бохьуш хила безаш ма бу ислам дин. Хьан доьзал балахь, хьайн доьзал бусалба, хӀокхуьнга бусалба дин Ӏамадайта, хӀара лор хилийта, хӀара пхьар хилийта, хӀара кхин говзанча хилийта, цунна чу а дуьллуш, хьо бусалба дин пайде хила везаш ву хьуна. ХӀума тега хууш валахь, ахь бусалба нахана хӀума тега еза хьуна. Эскархошна, масала. Хьо бусалба нах тобеш хила везаш ву хьуна. Иштта кхидӀа а. Аьлчи, ахь деш долу массо а хӀума, иза бусалба дин пайда бохьуш хила дезаш ду. И ду и дин дӀахӀоттар. Цу кепара ахь мел деш долу хӀума бусалба дин дуьхьа, умматан, Делан дуьхьа. Цундела Сулайман боху, Ӏалайхиссалам, юха эцу кӀентаршций Делан некъа тӀехь къахьега. Воккхаве воллуш ваций, нахана кураллаш ян воллуш ваций, шу воцу сан 100 кӀант ву, бохуш. Вац, Делан дуьхьа. Цундела Закария-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха боху? Шена доьзалхо ло боху. Стенна? Сан доьзалхо воцуш, со тӀаьхье йоцуш вуьйш ву, ца боху цо. Ша кхоьру, ша дӀаваьлча, и Таврат кхидӀа дӀадийца цхьа а ца хиларна. Хьанал-хьарам дийца ца хиларна. ТӀаккха нахана хьанал-хьарам девзар дац, тӀаккха нах тиллур бу. Цундела ша дӀаваьлча, нахана хьанал-хьарам дийца, дин дийца стаг везара шена. Цундела доьзалхо лахьара. Дала цунна и велла, и веллачо и бакъдерг дӀа а дийцина, цу тӀехь дӀа а кхелхина иза. И Закария-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, кӀант Яхьъя. Цо хӀун гойту аьлча, Дала хӀокху аятехь хьан боху, и массо а эцу пайхамаро, хӀора пайхамаро, хьегна къа ду боху Дала. Цаьрга массарна а тӀедиллина а ду, цара юханехь вовшийн весет дина а ду. ХӀун ду и весет? «Ан акъимуд-дина». Дин дӀахӀотта деза шуна аша аьлла. Цара шайн доьзалшка аьлла иза, нахе массаьрга аьлла цо. «Ва ла татафарракъу фихӀи», цу дин чу хьан декъа а ма лойла шу. Цу пайхамаршийн дина долу весет и ду Нухь-пайхамаран тӀера, Ӏалайхиссалам, тӀаьххьалера вай пайхамарна тӀекхаччалц. Цундела хьан ша долу хӀума динехь хила деза, дин дуьхьа хила деза, и дӀахӀоттош, векъа а ца луш цхьаллиг цхьана агӀор кепара. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الأمة سوف تتفرق. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шена хаийтина терра, хаийтина, цуьнан уммат декъалург хилар. Декъалург хилар. وبين سبيل النجاة عند الافتراق والاختلاف. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина, и уммат шен декъалучу хенахьа хьо декъала хир волуш долу хӀума. Ахь хӀун дан деза аьлла. كما في الحديث العرباض بن سارية رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Хьадисехь ма-аллара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لقد تركتكم على مثل البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا هالك». Ша шуна Ӏаддитина шуна и шен суннат, Къуръан Ӏаддитина шуна. Де-буьйсий санна шадерриге билгалдаьккхина. КӀай-Ӏаьржий къасталуш санна. Денах буьйса муха билгал йолу хьуна? Буьйсанах де билгал муха долу хьуна? ХӀан, хӀара буьйса ю йиъна. ХӀан, хӀара де ду диъна аьлла, билгал долий хьуна? Эцу кеппара ша билгалдаьккхина охьадиллина ду шуна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча? Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шуна юкъа и цхьаллиг цхьа хӀума хӀотталур ма дац. Цунна жоп доцуш, хӀара хӀума иштта дан деза аьлла суннатехь. Цундела шайна тӀе Ӏитталуш долу шадолу хӀума, иштта маслаӀат, вуьшта маслаӀат бохуш, Ӏадда а дити. ХӀара вайна тӀе а хӀоттаделла долу хӀума ду, хӀара муха къасто деза вай, хӀун боху Дала, субхьанаху ва таӀала. ХӀун боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, цу тӀе а бахана, цо бохучу кепара. Ца кхетахь, хала далахь, цу тӀехь чекхбовла безаш. Цу тӀехь чекхбовлий, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 13 шарахь кхоьллина пачхьалкх. 13 шарахь пачхьалкх кхоьллина цо, кхидӀа и пачхьалкх шорлуш дӀаяхана. 13 шо дукха хан яц. 13 шо иза дукха хан яц. Шен карахь хӀумма а доцуш дӀаволавелла ву иза. Нехан жа даржочунна тӀера дӀаволавелла ву иза, 13 шо дац цуьнан карахь пачхьалкх ю. КхидӀа и пачхьалкх шоръелла. КхидӀа и пачхьалкх шоръелла. Цо хӀун гойту? Ахь Дала бохучу кепара некъ дӀахьой? Ахь Дала бохучу кепара некъ дӀахьой? Ахь толам бен боккхур бац. Цо и кхуллучу хенахь, йоккха шиъ пачхьалкх яра цигахь. Рум яра, Фарис яра. Цу шина пачхьалкхана юкъахь йоккха пачхьалкх кхоьллина. Юха дӀа, эцу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллина пачхьалкхо кхидӀа и важа пачхьалкхаш дӀайиира. Церан латтанаш дӀадиира. ХӀара шоръелира, цхьаерг-м тӀепазъяйра ца хилча санна шен цӀерций. Цхьайолчунна цхьадолу дакъош хьан дӀадиира. Цо хӀун гойту? Нагахь санна Дала бохучу кепара и хуьлий? Беркате хуьлу, хьуна ца моьттучу кепара цецволу. Дуьххьара и дӀаволалучу хенахь, цо аьлча, Маккахь а волуш цо аьлча, аша фарсийн латта хьадоккхур ду, аша и латтанаш хьадогӀур ду, цуьнах белар, баша а ца башар. Аша ахь хӀун дуьйцу? Хьан карахь хӀумма а ма дац, ахь догӀу пачхьалкхаш хьан муха йоху? ХӀокху херан коьртехь а дацара и пачхьалкхаш эшалур ю аьлла. ХӀунда аьлча уьш яккхий пачхьалкхаш ю. Уьш до бӀешерашкахь дуьйна шайн эскарш долуш, шайн паччахьой болуш, шайн элой болуш, шайн шорта даьхний долуш, деший долуш нах бу уьш, шайн говзанчаш болуш. И пачхьалкх йохор ю бохург, и цхьаьллиг цхьана коьрта чу диъна а дац и хӀума. Цундела цо и аьлча боьлура, боьлура, хӀунда аьлча уьш ца тешара. Аша иза хьайоккхур ю, аша важа хьайоккхур ю аьлча, уьш боьлура, баккъал хӀара бозбанчалла долуш ву, хӀара хьераваьлла ву. Хьан ма ехара? Дукха хан ца йоьлла цу йоӀа. Схьаехара. Цо ша дерриге хӀун гойту хьуна аьлча, и Дала бохучу кепара дой, и маслаӀате ду, и Дала бохучу кепара дой, тӀаккха хьан хӀора ахь йоккхуш йолу гӀулч, хӀора ахь боккхуш болу кога, цигахь хьан беркат дахьа хьуна. Векъа ма веллина дӀа а доьду иза. Дала цундела ма боху иза кхечанхьа: шу декъа ма лой, шу декъалахь, تذهب ريحكم, шу толам дӀагӀур бу. Декъа стен тӀера ма ло? Къуръанах, суннатах декъа ма ло шу. وعنه رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьехар дира боху, хӀокхо юха а. Цо и хьехар дича шайна, шайн дегнаш кӀадделира, дилхира, шайн бӀаьргаш билхира. Шаьш элира: «ХӀара цхьа тӀаьххьаллера вовшахкхетар долуш санна хета тхуна, тхуна весет дехьа, тхуна омра дехьа, тхуна хьехар дехьа. ХӀун дан деза оха хьо дӀаваьлча? Хьо цхьа дӀавер волуш санна тера хета тхуна», аьлла. قال, Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أوصيكم بتقوى الله. Ша омра до шуна шу кхоьрийра АллахӀах. Цо ша дерриге, цхьана дашо а кхачо йора ша дерриге. АллахӀах кхерар и хӀун ду? Дуьххьара, вай хьалха ма-дийццара, АллахӀах кхерар ду цо тӀедехкина долу фарднаш кхочуш ца дан. Цу кепара АллахӀан фард кхочушдохь, и цхьаъ вара: ламаз, марха, закат, хьаж, цкъа Делан некъа тӀехь къахьегар, ден-ненан муьтӀахь хилар, бусалба нах безар, хьарам хӀуманах ларло хьо. Хьарам хӀума хӀун ду? Ширках ларло хьо, керстанах ларло хьо, мунапикъаллах, муртадаллах ларло хьо. Ламаз ца дарх, марха ца кхабарх, закат ца даларх, хьаж тӀе ца вахарх, Делан некъа тӀехь къа ца хьоьгуш цӀахь Ӏарх, сагӀа ца даларх, писалла ца лелайо ахь. Уьш хьарам хӀумаш ду, царах ларло хьо. Иза хӀума дара, и Делах кхерар ду. Бакъдерг дӀаолахь. Харц дерг къайла ца хьохь, хӀара харц ду аьлла билгал доккху ахь иза. Амма хӀетте а боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «والسمع والطاعة». ЛадогӀар, муьтӀахь хилар. Хьайна хьалха ваьлла тӀехӀоьттинарг вуй, цуьнга ладогӀахь, цунна муьтӀахь хуьлу, хьайн лаамаш Ӏад дуьту ахь ша болчехь. Хуучуьнга ладогӀахь, Ӏилма долчуьнга ладогӀахь, хьайн лаамаш Ӏад буьту ахь. Цо хьуна бух балийна аят, хьадис. Хьайн лаамаш Ӏад битина цуьнга ладогӀар ду ахь. Суна нийса ца хетий, суна маслаӀате ца хетий ца бохуш. «وإن تأمر عليكم عبد حبشي». Хьабашера и Ӏаьржа лай вуй, и вала а вина, хьуна тӀе дӀахӀоттавой, хӀокхунна муьтӀахь хир ву хьо аьлла. Хьо шурура кӀай валахь, хьуна хьо маьрша а волуш цхьа чӀогӀа хетахь, нагахь санна хьо дин ца гатлуш валахь, цунна муьтӀахь хир ву хьо. Аьлча иза АллахӀан хьукам ду, хьайна тӀехӀоттийначунна муьтӀахь хир ву хьо, и бусалба мел ву аьлла. Цундела хьуна тӀехӀоттийнарг Ӏаьржа валахь, Хьабашера хьавеана лай валахь, и хьуна тӀехӀоттийна вуй, цунна муьтӀахь хир ву хьо. ХӀунда? И цунна муьтӀахь хилар ду, йоьзна ю пачхьалкх. Цунна муьтӀахь хиларх йоьзна ю хьан ялсамане. ХӀунда? Шена тӀехӀоьттинчунна муьтӀахь хилар пайхамаран муьтӀахь хилар ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамаран муьтӀахь хилар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан муьтӀахь хилар ду. Амма Ӏаксе даьккхича, шена тӀехӀоьттинчунна Ӏеса хилар элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилар ду, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилар хӀун ду? Далла Ӏеса хилар ду. Субхьанаху ва таӀала. Цо хӀун гойту? Хьо тӀаккха хьайна тӀехӀоьттинчунна муьтӀахь хилахь, хьоьга пачхьалкх кхидӀа дӀаяхьало, ас со бохуш долу Ӏадда а дитина, и Ӏаьржа вай, и кӀай вай, и догар вай ца бохуш. ТӀехӀоьттина вуй ву. Хьан Ӏалашо, хьуна лууш дерг, бусалба дин дӀахӀотто ду. И ю хьан Ӏалашо. КхидӀа долу хӀумаш дӀадоху ахь. Цундела цхьана асхьабо, радияллаху Ӏанху, аьлча: «ХӀай Ӏаьржачун кӀант Билале, радияллаху Ӏанху». Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «И жехӀалалла хӀинца дӀаялаза ю шу», аьлла. ХӀунда аьлча Ӏаьржачун кӀант аьлча, хьо Ӏаьржа ву аьлла, лахвоккхуш ву иза. Амма тӀаккха муха аьлла цо? шена и чуьра дӀайоккхуш. Лаьтта охьавижина и, цуьнга: «ХӀай Ӏаьршин кӀант», — аьлларг. «Ахь шен хӀо бетте ког баккхалца хьалагӀоттур вац ша», — аьлла. Цо хӀун гойту? Шена чуьра и тӀаьххьалера и дисина долу хӀума дуй, и аратеттина цо, и жехӀлал дуй, аратеттина цо. Цундела: «قالت الأعراب آمنا قل لا تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا», — боху Дала. Аърабаш олу: «Оха ийман диллина ду». Ма ала ийман диллина ду, боху Дала. Шу ийман маттаца диллина ду. Амма ала ислам дин чохь ду шу. Ийман диллинарг муха хуьлу? Делан фарзаш кхочушдеш, Дала хьарам динчух буха болуш. Амма ислам динехь верг мила ву? И шахӀадат далийнарг ву. Цундела ийманах хӀинца а дуьзина дац шу, боху Дала. Цундела ийманехь вуьзина ца хуьлу, эцу шена тӀехӀоттийначунна муьтӀахь хуьлуш вацахь иза. «وأنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا». ТӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Шел тӀаьхьа шух вехана верг вуй, цунна дуккха къовсамаш карор бу», — боху цо. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа кхидӀа бехаш болчарна дуккха къийсамаш карор бу, дар-дацарш хир ду царна юкъахь. Иштта дуй, вуьшта дац, хьан иштта деза, вуьшта деза бохуш. «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين». Эцу хьолехь аша хӀун де? Шен суннат хьаэца. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хӀун ду? Иза Къуръан ду, Къуръанан тафсир ду цо шен суннатехь дина долу. ХӀунда аьлча Къуръан АллахӀегара ду, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат хьаьнгара ду? Иза АллахӀера ду. Суннат иштта АллахӀера ду. Хьадисул къудси санна. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума ма ца до шегара. Цо деш долу ша долу хӀума, иза АллахӀера ду. Цо ламаз эцар АллахӀера ду. Цо ламаз дар АллахӀера ду. Масала, Къуръан чохь ламаз де аьлла, амма цуьнан ша долу сифат Къуръан чохь ца дуьйцу. И суннатехь дуьйцу. Амма иштта де АллахӀ Дала я Жабраил малик доуьйту, Ӏалайхиссалам, гойту, я цунна даг чу тосу иштта де аьлла, я цунна гӀан гойту, масала. Аьлчи Къуръан АллахӀера ду, суннат АллахӀера ду. И шиъ АллахӀера ду. Цундела аша леладойла шен суннат, иштта шен халифашийн суннат, боху цо. ХӀунда аьлча халифаш уьш, радияллаху Ӏанхум, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, даиман уллехь хилла бу. Цара цуьнгара массо а хӀума хьаэцна. Царна хаьа цо хӀун до, хӀун ца до, хӀун дича хӀун хир ду. Ӏилма цуьнгара уггар а чӀогӀа хьаэцнарш уьш бу. Цундела цара дӀа а нисдина, закат лур дац шаьш Элчанна делла долу, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш цунна лур ду, цунна бен луш дацара аьлча, Абу Бакр хӀун аьлла, радияллаху Ӏанху? «Валлахи, — аьлла цо, — Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, луш хилла долу тай дара, и тай лур ма ду аш шена». ХӀунда? И цуьнан суннат долу дела. ХӀан, тай-м хӀумма а яцара, и-м ца делча аьлла, Ӏаддитур дац ша боху. ХӀунда? Жима далахь, доккха далахь, и суннат дуй, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаоьцуш хилла долу, аша шена лур ду. ХӀунда? И динан дакъа долу дела. И дин дакъа ду иза. Ислам дин луш ду цо иза тай. Элчанна луш дацара цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Бусалба пачхьалкхана луш дара цо иза. Ткъа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахана, амма пачхьалкх йисна. Ткъа и пачхьалкх кхидӀа йиснехь дӀаяха езаш ю иза. Цундела и пачхьалкх дӀаяхарх доьзна ду лучо тай далар, лучо шай далар, лучо Ӏамочо Ӏилма Ӏамадар, иштта кхидӀа а. Лучо закат далар, бечо кхин шен болх бар. Аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхарха, болх сецна бац. Шен латта леладе, шайн зударий бала бе, шайн деба, шайн йохкар-эцар лелае, шайн тӀом бе, шайн къахьега, шайн жа даржаде, иштта кхидӀа а. Шен хӀума тега. Пачхьалкх сецна яц, нах бехаш бу кхидӀа деба а дебаш. Цундела цунна делла долу тай лур ма ду. ХӀунда, маьӀна хӀун ду цигахь юха? И ца далар, хӀокхунна тай ца далар магийча, доцчунна важа ца далар магийча, пачхьалкх оьшуш ю. И кегий хӀумаш тӀехьа, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийна долу, и шен меттахь хила дезаш ду, эшам боцуш. Эшам боцуш. Эцу тӀехь саца а сецна, цу тӀехь чекхваьлла иза. Цундела и тай ца луш верг охьа а этта цо, и ло аьлла, и ву хьан тӀе валлалц. Цундела цо пачхьалкх кхидӀа гӀарчӀ аьлла саца а йина, чӀагӀйина. Цуьнгара и масал долуш, вукхуьнгара масал долуш, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, масал долуш, ю Абу Бакригара, радияллаху Ӏанху, масал долуш, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, кхидӀа дӀаяхьа и пачхьалкх 10 шарахь, кхидӀа шор еш. Юха кхидӀа Ӏусманс, радияллаху Ӏанху, юха кхидӀа Ӏелас, радияллаху Ӏанху, иштта кхидӀа болу асхьабаш, табиӀинаш, табиӀи табиӀинаш, радияллаху Ӏанхум. Цо шадерриге хӀун гойту, суннатах тасавалар. И суннатах тасавалар хӀун ду? Ма-аллара, ахь тай луш дарий, элча волчу хенахь заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, дара, ахь и тай схьалур ду хьуна. Бусалба пачхьалкхана оьшуш дуй, дӀаяхьарх доьзна ду иза. ЦӀа далахь хьукам дуй иштта, шозлагӀа далахь хьайн оьшуш ду. Аьлча и жима дара аьлла хӀума Ӏад ца дитина цара. ХӀунда аьлча и кегий хӀумаш вовшахтоьхчий бен хуьлуш яц и йоккха пачхьалкх. Эшам ца бина цара. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. «Ӏадду Ӏалайха бин-наваджиз». Эцу шен суннатах тасалойла шу шайн кхелашций. Кхелашций хӀунда тасало шу, цергашций хӀунда ца тасало? Церг гӀийла ю, юткъа ю, кагло, амма кхелаш чӀогӀа ю. Кхелаш биъ сув болуш ю. Кхелашций хьалаьцча хӀума чӀогӀа хьалоцу. Кхелашца хӀума кагло, амма цергашций хьо каго ваьртахь, церг кагъяла атта ю. Цундела кхелашций хьалаца бохург ду, чӀогӀа схьалацалахь. Иштта хьоьга цергаш ехка бохург дац иза. ЧӀогӀа схьалацалахь. Лаккхарчу тӀегӀан тӀехь шен суннат чӀогӀа хьалацалахь, тӀаккха декъала хир ду шу. «Ва ийякум ва мухьдасатил умур», боху тӀаккха цо. Варелаш, ларлолаш керла хӀумаш юкъадахарах. Я керла юкъадаьхна долу хӀуманашах ларлолаш. Хьажал, таханлерчу дийнахь хьо дуьнен тӀехь мел болу бусалба нахана, цу керста наха керла низамаш ду вайна хьадуьйцуш. Демократи бохуш. Ва хӀара низамаш, зударийн бакъо, берийн бакъо, акхарошийн бакъо бохуш. Аьлча керла хьукмаш хьадохуш ду цара. Зудий, стаг цхьатера ду бохуш. Зудий, стаг цхьатера дац. И шиъ цхьатера цхьаллиг цхьана агӀор хуьлийла яц. Шаьш шина кхолламций, и бохург дац, зуда цхьа дӀататта езаш ю, цуьнан мах бац бохург дац иза. И зуда и вайн нана а ю, вайн йиша а ю, вайн йоӀ а ю. ХӀусамнана а ю, цуьнан сий ду, цуьнан пусар ду. Цуьнан сий деш хилар гойту и дӀакъовлало бохург. Цуьнан сий деш хилар гойту и къайлаяла бохург. Цуьнан сий деш дацахь, хьайна ма-тов лела хьо. Сарахь чу йогӀур ю, я хьайна луучу хенахь чу йогӀур ю хьо, эр дара ахь, цуьнга сий деш дацахьара мухӀле а. Цуьнан сий деш хилар гойту махьрам воцуш дӀа ма гӀо бохург. ХӀунда? Хьо гӀийла ю, хьуна тӀе цхьа хӀума Ӏотталахь, хьуна гӀо дан цхьа а вац, цундела ма яла ара ваша я кӀант, я да, я цӀийнда, я деваша цхьаъ воцуш ма яла ара бохург хӀун ду? Хьан сий лардеш мухӀле ду и хӀума. И ду цуьнан маьӀна. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, АллахӀна хаа ма хаьа, шен лайна хӀун дика ду, хӀун вон ду а. Иза цӀена ду, и дика ду. И зуда, и сий ду эцу стеган, ден, кӀентан, вешин, цӀийнден, девешин, деден. Церан массеран сий ду иза. Цундела эцу божаршин сий лардеш а ду и зудчун сий лардар. Эцу зудчун сий дӀадалар божаршин сий дӀадалар ду. Амма шарӀо лардеш ду и шадолу сий. Амма цу керстанаха вайна шайн боьха хьукмаш хьачудахь. Эцу кепара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и зудчун жоп а делла. Масала, шуна хан йогӀу аьлла цо, ламаз ца деш, марха ца кхобуш, шу Ӏибадатехь ду гӀийла аьлла цо. Зудчун ламаз ца деш хан йогӀу, тӀаьхьа доцуш. Вуьшта ламаз ца дича керста хуьлуш ву, амма зудчун хан йогӀу и ламаз ца деш. Фард ду марха, амма зудчун хан йогӀу и фард цо кхаба ца дезаш. Цо хӀун гойту? Ӏибадат тӀехь и гӀийла ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и стаг, зуда цхьатера хуьлийла дац, ахь мел чӀогӀа баьхча, Адам, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала латтах кхоьллина ву, ткъа Хьава, Ӏалайхассалам, АллахӀ Дала цуьнан пӀенданах, жижигах кхоьллина ю. Цаьршинна бух шиъ ма хуьлу тӀаккха, и шиъ цхьатера хуьлийла яц. И шиъ цхьаллиг цхьана агӀор цхьатера хуьлийла яц. ДегӀаца дац и шиъ цхьатера. Куц-кепаца дац и шиъ цхьатера. Цундела и шиъ цхьатера ду бахар АллахӀан дуьхьал къамел ду иза. Ткъа цу керста наха вайна керла хӀумаш хьа а дохуш, хӀара хьукмашца даха дезаш ю бохуша, бусалба массо а нахана йоӀ теттина бевлла уьш. Бусалба нахана хӀинца хаа а ца хаьа шаьш цу юкъара арабовла безий дукхахболчарна. Я муха арабовла беза кхета а ца кхета уьш. Амма шадерриге атта ду. Хьо бусалба волахь, хьо шарӀан тӀе воьду, кхидӀа долу хӀуманна массарна букъ туху ахь. ШарӀан тӀе воьрзу хьо, кхидӀа долу массо а хӀуманна букъ туху ахь. Цхьа а харжамашка а ца воьду хьо. Цхьа а харжамаш ца бо ахь. Цхьа а тӀагӀутан балха а ца воьду хьо. Уггар лахарниг и до ахь. Цу кепара шарӀан тӀе воьрзу хьо, тӀагӀутах дӀа а воьрзу хьо. فإن كل بدعة ضلالة. Ткъа иштта хӀора керла хӀума иза тилар ду хьуна. Муьлхха хӀума керла даьлла долу, иза тилар ду. Ткъа хӀора тилар иза жоьжахатехь ду. ХӀора жоьжахате вахар, иза хӀаллакьхилар ду-кх. Жоьжахате вахча стаг хӀаллак ца хуьлу. Шаьш арадовлийта бохур ду, ткъа уьш ара а бовлуьйтур бац Дала. رواه أبو داود والترمذي. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа хьадуьйцу кхин хьадис. افترقت اليهود على 71 فرقة فواحدة في الجنة و70 في النار. Жуьгтий бекъабелла 72 тобане. 71 тобане. ЖӀаьла динехь берш 72. Ткъа хӀара уммат декъалур ду 73 тобане. Уьш ша берриге жоьжахати чохь бу, Къуръанах, суннатах тасавелла воцург. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и Къуръанах, суннатах тасавелча бен, хьоьга дуьнен чохь цхьа хӀума далуш дац, ахь лелочух беркат хуьлуш дац. Я эхартахь хьуна ял яц, я эхартахь декъала хуьлуш вац хьо. И оццул чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. Цундела боху хӀокху шайхо шен къамелехь: فبين صلى الله عليه وسلم أن الطائفة الناجية هي التي تكون على مثل ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه رضي الله عنهم، وهو التمسك بالقرآن والسنة علما وعملا واجتماعا عليهما. Баккъа иштта цу кепара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхи, декъала хила йолу тоба иза хилар, Къуръанах а, иштта суннатах а тасаелларг. Муха? Хаарца а, Ӏамал ярца а, барт хиларца а. Къуръанца тасавалар, суннатах тасавалар муха ду? И Ӏамо деза ахь, цу кепара хаьа хьуна иза. Цуьнца Ӏамал йо ахь. Цуьнца вовшах кхеташ ю. Аьлча и Делан дин бахьана долуш Къуръано вовшах тухуш ю. ТӀаккха до вай дуьххьара далийна долу аятан маьӀне тӀедоьлху вай. فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Шу мостагӀой дара, амма и ислам дин бахьана долуш шу дегнаш кӀадда а делла, шу вовшийн вежарий хилира, мостагӀа долчера дӀа а долуш. И бахьана долуш шу вежарий хилла, тӀаккха аша цхьа тоба а кхоьллина, аша пачхьалкх кхоьллина. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пачхьалкх муха кхоьллина? Ша цхьаъ дӀаволавелла, юха цуьнан доттагӀчо ийман дуьллу, Абу Бакр, радияллаху анху. Юханехьа Ӏелас ийман дуьллу, радияллаху анху. Юха эцо дуьллу ийман, шиъ, кхоъ, виъ, 10, 100, 1000. Цара пачхьалкх хуьлу. Иштта хуьлуш ду и хӀума. Асхьабул Кахфис вайна хьан гойтуш дерг и ду. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.